Йӑлӑмра йӑлана кӗнӗ Молгород форум вӗҫленчӗ. Унта 500 ытла хӗрпе каччӑ тӗрлӗ енпе пӗлӗвне ӳстерчӗ. Уйрӑммӑн илсен, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарас, волонтер пулас тата ытти ыйтусене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫамрӑксемпе республикӑри тата Раҫҫейри паллӑ ҫынсем тӗл пулчӗҫ, мастер-классем ирттерчӗҫ. Лагерьте Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та пулса курчӗ. Ҫамрӑксене йывӑрлӑхсем хӑратмаҫҫӗ, ҫавӑнпа кассӑн-кассӑн ҫил вӑйланса вӗрнине те, ҫумӑр пӗрӗхнине те хӗрсемпе каччӑсем чӑтӑмлӑ тӳссе ирттерчӗҫ. Вӗренӳ лаптӑкӗсем те тулли пулчӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗпе йӗркеленӗ тӗл пулӑва ҫамрӑксем татӑклӑ ыйтусемпе пынӑ. Нумайӑшӗ хальхи вӗренӳ тытӑмӗпе тата пӗлӳ пахалӑхӗпе кӑсӑкланчӗ. Артем Москалев медицина колледжӗнче ӑс пӑхать, пӗрремӗш курс пӗтерет. Вӑл института вӗренме кӗресшӗн, анчах та урӑх специальноҫпе. Ӑна хушма экзаменсем тытасси хумхантарать. Депутат палӑртнӑ тӑрӑх, малашне обязательнӑй йӗркепе иртекен тӗрӗслевсен шучӗ ӳсмелле. Пухӑннисем ку енӗпе хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ. Ман шутпа, ЕГЭ кирлӗ, анчах та нумай йывӑр вырӑнсем пур. Ачасене йывӑр сдавать тума, вӗсем кунӗпе вӗренеҫҫӗ, ҫырса илекенсем те пур. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, ЕГЭ тепӗр хут пӑхса илмелле. Молгород форум питӗ вӑйлӑ площадка. Ҫак форумра тӗрлӗ ҫамрӑк ҫынсем пӗр-пӗринпе паллашса хӑйсен ыйтӑвӗсене паллӑ ҫынсене, бизнесменсене, политиксене, вӑйлӑ экспертсене пама пултараҫҫӗ, вӗсемпе советланма пултараҫҫӗ. Ҫак форум, ман шутпа, питӗ вӑйлӑ тата питӗ кирлӗ япала пек молодежь политикӑра. Алена Аршинова форума хутшӑнакансене хастартарах пулма чӗнсе каларӗ. Пӗрле чылай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулать терӗ.